Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ паянах Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче хута каякан Сад микрорайонта тата нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пулса курчӗ. Сад микрорайон 500 гектар лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кунта 30 000 хваттер пулмалла. Строительство ӗҫӗсем 2008-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. Ӑна 2017-мӗш ҫул тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна пурӑнмалли тӑхӑр ҫурт хута янӑ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 15 ҫурта ҫынсем пурӑнма куҫмалла. Пилӗк ҫуртри 776 хваттере ҫурт-йӗр фондне панӑ. Вӗсенчен чылайӑшне ҫамрӑк ҫемьесем коммерци мелӗпе тара илнӗ. Кӑҫал социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн 105 хваттере тӑлӑх ачасене, вунҫиччӗшне суд йышӑнӑвӗ тӑрӑх вуниккӗшне нумай ачаллӑ ҫемьесене парӗҫ. Унсӑр пуҫне пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫӗннисене 90 ҫемьене куҫарӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич нумай енлӗ пулӑшу паракан центра та ҫитрӗ. Специалистсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, универсаллӑ карттӑпа усӑ куракансем мӗнле пулӑшусем илме пултарнине каласа пачӗҫ. Кунтах патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсене электронлӑ тытӑма куҫарассипе тата вӗсене пӗр чӳрече мелӗпе усӑ курса халӑха тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ.